Hpa ni salung, jawng salung, laning hte laning, san kaw awng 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 rai, yawng hpang htum degree bawt, doctor mung lu mai, dai sharin la na lu, dai chye ai. Rai timung, hpaji janmau gup la nna chye shagu rawng ai n rai nga. Ya ndai kaw anhte hte ginhka, hpaji rawng ai ni a lam anhte myit yu mu. Shanhte wora ten nna, anhte myen labau sharin yu ai ni chye ai. Shin Dita Pamawkha nga, tek katu pyi ma, Dita Pamawkha i hpaji mu nu sara kaba, dai gaw, wo, sin kaw sin na, dingdung dingda nna, hkawhkam kasha ni, sahti kunmi kasha ni, jarit law law hkrat nna, dai hpaji sara kaba gaw, sa sharin hkaja la, ndai zawn e, moi na, ni dai hku rai nga, ya ndai sin kaw mung na hpaji chye ni mung dai zawn e, shanhte dabe jawng ma rai lu ai, hpaji sa sharin hkam la ni, jarit, hpaji sharin jahpu law law sa jaw, ja gumhpraw rai lu ai, sahti mung re. Bai shanhte arawng aya rai lu ni rai ma. O, mare mung shawa, hpawng de sa shaloi mana maka masha ni shagrau hkungga hkrum ai ni re ai. Dai zawn re ni wa mi, hpa rai nna, mana maka, shanhte hpe kadai n jarit jaw mi n nga, n jaw ai. Shanhte hpe kadai hkawhkam hkawsen du magam a mung amying n jahkrat. Shanhte ndai mungkan ting e hkrit dik ai. Hkawhkam kaba langai mi paw pru na rai sai nga, shanhte hpaji de sawn shapraw la ai shaloi e, tinang myit hta dai zawn re hkawhkam hpe nawku na, tinang a jarit mahkam nna, tinang lani mi, lani mi, lani mi, tinang a buga nga yang, tinang a jawng kaw sharin yang, nayi hkum mi gade gade, ya nanhte naw hkum mi jaw ni rai chye, nayi hkum mi gade gade. Wora hpaji rawng ai ni, dai hte maren de, dai rai hpaji hte ja gumhpraw tam lu ai ni, dai kabai kau da, kabai kau da na, shata shaning hku, ndai Yesu kaw sa nna hpang jahtum e, dumsu ulawng hkawhkam gaw wa n re, dumsu ulawng gaw gum na shang na, shanhte a mana maka mani grau ai hpun palawng, dai kaw shang nna nga jit nga hkyi re ai kaw lahput hput di ai ngu ai gaw, nanhte sawn yu. Dai ni anhte galaw woi na i dai. Anhte amu shata mi, ringhkrit hkying sum dang lu jang gaw, dai n mai kabai kau sai, n re i? Lahpawt lama law, dai gaw kadai n shangai shangai gaw, kaning re mi paw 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 gaw, nawku jawng e hpa mi a shang shang dai gaw, ngai hkum mi ringhkrit hkying mi dang lu jang gaw, mai tsun ai. Rai timung, ndai hpaji rawng ai ni a kasi gaw, manu dan ai hpe mu jang, tinang a arawng aya sutgan aten ahkying mahkra hpe, lahpawt lama di nna, dai hpaji, dai mungkan a hkrit hkam dik ai Meshiya gaw Yesu Hkristu hpe sa nawku daw jang, ndai hpe mu ai. Dai majaw, Yesu a ga hkan nang ai ni hpaji rawng ai wa hte bung ai da. Ndai anhte KBC kabu gara shiga, kawn wa sha jan naw gaw, ga shadawn langai mi tsun tsun re ai. Mula dan jawng ma langai mi gaw, nyan gaw ram rai timung lagawn ai, shinggyim masha gaw jawng ma ni gaw nyan ram gaw lagawn ai nga. Ai n ram ai gaw grai shakut grai hti kam ai rai nga. Dai ni gaw nyan gaw dai ram, rai timung lagawn gaw lagawn. Na san poi du wa jang, dai lasing san poi ni wa ni du wa jang shi gaw dai sharin tawn da kaw na, law law kaw na, karam hkang grau loi ai i, ngu ai shanhte, dai tawng maram gaw shanhte dai du sat ai lam sharin ai. Shaloi she grau loi ai gaw hpa baw lam rai i nga jang ndai, tsi, tan i, ndai anhte moi Jinghpaw mi htaw hkungga de na ni ndai, gaw kaw nga tsi, amun tu ai, kaw nyau ni hkan gwi ni hkan nga gaw tsi rai nga. Ndai a lam, dai gaw kaji mu kaji ai, kyet katsing mu lu ai, dai sha kyet ga. Tsi ngu gaw mun tu ai sha gaw, du san ni gaw nga ai, gang hku hkan nga ai chye ai, tsi dai ni gaw kaya wa, kaya ni kaya wa, ngu dai ni katun jang, dai kyet ga. San poi gaw dai san na re ngu gaw, shi tak da sa. Rai nme, san poi kaja wa san wa jang gaw, tsi a lam n san, nyau a lam san ai. Shaloi gaw shi myit yu sai da, nyau, jau ne tan, myit yu sai. Shi chyet da gaw tan a lam rai, rai jang gaw shi hkye sai da. Jau sui mi ma, အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်ဖြစ်သည်။ ကျောင်း၌ အမွှေးပေါက်သည်။ အမွှေးပေါက်လျှင် ပန်းရှိလိမ့်မည်။ ထို့ကြောင့် ပန်းဆိုသည်မှာ မူနာရှိချက်တာ ကျွန်မ kalang lai sa. Hpang na lam hpa tam gaw kaw bai, bai san. Dai hte pan a lam bai n rai, chyawm a lam bai n rai, hta gwi a lam bai rai ma sa. Shaw shi bai ni gaw, htet gwi mu, amun na lu. ခွေးသည် အိမ်မွေးတိရစ္ဆာန်ဖြစ်သည်။ ညီနာတဲ့ပြဲ။ ခွေးမှာ အမွှေးပေါက်သည်။ အမွှေးပေါက်လျှင် ပန်းရှိလိမ့်မည်။ ထို့ကြောင့် ပန်းဆိုသည်မှာ ဒိုင်ဖြစ်မှာပါ။ ဒိုင်ကိုပဲရှိကဲ။ ရန်ကုန်။ Hpang na lam hpa tam gaw, bai rai jang gaw, nyau mung rai, gwi mung rai, tsi mung rai, hkra nga ai san. Myit htum sai la, nga ngu gaw, hkarang hkawng ai n nga. Gara hku rai na, mun mung n tu hka tam. Myit sai la, myit, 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 hpang sum ka sai la. ငါးသည် ရေနေသတ္တဝါဖြစ်သည်။ အကယ်၍ ငါးသည် ကုန်းပေါ်မှာနေလျှင် အမွှေးပေါက်လိမ့်မည်။ အမွှေးပေါက်လျှင် ပန်းရှိလိမ့်မည်။ ထို့ကြောင့် ပန်းဆိုသည်မှာ dai majaw, ndai gaw mani hpa zawn san ai rai timung, anhte mung Yesu Hkristu a mungga, ndai hta maju htum na dingyang, jahtum lu hkra, dai hku sa ra ai. Jahtum hku na gaw, Ehpesu laika daw ba 4:15 hta, dai ni anhte Hkristan tai sai, Hkristan asak hkrung lam hta gara hku galu kaba wa na, ngu ai shaloi, kasa Pawlu gaw Ehpesu hpung masha ni hpe shagun ai laika hta dai tsun da ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga, tsawra ai lam, mayat anhte praise and worship gaw mahkawn sai, Yesu hpe tsaw ai, Yesu hpe tsaw ai, nhku hku hkrai lam mahkawn sai, gade tsawra ai gaw, anhte kadai mung manang wa hpe pe dan hte n lu shawn ai re i? Myit masin wenyi kaw she re, nang hte Karai Kasang she re. Anhte shada da, nang gaw kamsham ai wa re, nang gaw n kamsham ai wa re, pe dan hte hkan shadawn na lam n nga. Hpa majaw, ngai hte Karai Kasang, nang hte Karai Kasang, ating taw, matut mahkai nna, ndai Karai Kasang hpe anhte gade tsawra ngu ai, Karai Kasang man e, Karai Kasang sharawng ai hku anhte shakut sha ra, dai hte maren, tengman ai ga, mungkan ntsa tengman ai ngu ai, Karai Kasang hta lai na kaga ni, kadai mung tengman ai n nga ai, kaga ni a tengman ai lam gaw jahkring jahkra sha re ai. Ya mi de hpung sha wa tsun ai, anhte hpe du hkra ladaw mali jaw ai lam. Mye de pale gaw dai n tengman ai. Mye de pale ya ting gaw du hkra ladaw hpawng ai. Shana ga de gaw mali re ai. Nshung ta, dai mang, ya hte gaw spring time rai nga. Namlam namlaw, nampu nampu ni majaw wa na prut wa. Dai hpang gaw summer, hkinhkawng ta, June, July, August, September ga hkup hkra, hkinhkawng ta. Dai hpang gaw September ga hkup kaw na October galoi htum ga, fall time ngu ai. Dai hpang gaw nshung ta. Dai shana ga hkan nga hkan gaw mali rai nga. Anhte Myen mungdan na gaw de, masaw. Dai Mye de pale ya ting, ya de anhte sa gaw lahkawng hte rai. Hkinhkawng ta de nshung ta hta, hkinhkawng ta jahkraw jagang hkat si wa na nang hte. Dai majaw jumnawng gaw laning ni, mita 3, mita 3 hkyep ai. Hkawng hpa na jumnawng di n nga ma na daram rai nga, jum mung grau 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 hka wa. Bai nshung ta, nshung ta gaw marang n hte shaloi htu ai. Lagyi dik, marang n htu dik, nu lahkawng hte. Shing re re, ndai gaw, teng gaw teng ai, rai timung, mye de pale mungdan makau ni matu, du hkra ladaw lahkawng nga teng ai, shana mungdan na ni matu mali nga teng ai, anhte Myen mungdan na matu masum nga teng ai, anhte ndai mungdan na galoi ka-ang hkup rem nga ai ni a matu, jan gaw sumkraw de nna, pru na sinna de shang wa ngu teng ai, mungkan a lungdung jahtum de nga ai ni a matu dai bai n teng nga sai. Shada pru jan nga ai wa, shada pru nsin gaw nga, nhtoi gaw nga, nang jan n mu, teng de hku. Dai ni gaw, i, relative truth ngu ai, kalan dedan, shi a ginra masa hta hkan na tengman ai hte, htani htana tengman ai ngu ai gaw, Karai Kasang hta lai nna, kaga kadai n nga majaw, kasa Pawlu gaw dai tsun ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe dingyang tsun nga jang, anhte gaw Hkristu ngu ai baw hte lam htu hta, kaba rawt wa na, Hkristan asak hkrung lam hta, grit lawm ai hku nga na, dai majaw dai ni gam sum. Langai gaw, shagrit shanem ai hte kaba rawt wa ga ngu ai ga baw hta e, shagrit shanem ai ngu gaw, dingyang kamsham ra, lahkawng ngu gaw, Yesu Hkristu a mungga hpe n shut n shai hkan sa galaw nna, hpaji rawng ai ni tai ra, masum ngu gaw, Hkristan asak hkrung lam hta, anhte shagrit shanem ai hte kaba rawt wa na matu, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun ai lam gaw prat dingsa galaw nga ra ai, ngu ai hku na dai ni na mungga hpe hkum dip dat sai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Ndai ten hta e, dai ni na mungga ga baw hte jahtup da, ga baw hpe jahtup da, mahkawn mangwi, ndai hpe e, ya, Sanawng ni sa a ga ni, lami dum ya di nna, anhte shawng ai sa ni mung, mahkawn gaw lu garan sai i? Lu garan jang mung, dai hku madat na jawm mahkawn ga. Anhte sara marai masum, hku ga de da di sa na marai masum gaw sara gaw n sara ga. Dingla mat na mahkawn mung ai gaw n chyaw mat sai. Ra den ga wala gaw e zawn nga na kun gaw n chye sai. Ati, hpang sara ni.